Ada orang lewat sepotong acan-acan ini nemenin gua ngopi. Bareng 12 hari. Duit gablek kayak harga gedung. Gua gawe, kamu mau aja. Nah, biasanya nongol ini. Kar. Kar. Mana susah banget sekarang. Dagang saingan banyak. Ya, pusing malah gua. Duh. Tadi kayak ada yang kegeroan. Bujuk mana ya? Set. Woi, pengen lu di situ. Ah, lu nemenin gua kayak ngopi dari tadi. Sini. Lu ngapain dirian di sini? Duduk. Nemenin gua ngopi sini. Ya, elah ngopi udah agak ada segelas ngajakin gua ngopi. Ya, lu dari mana? Mudik gua kagak jadi. Ya elah. Lu beli kampung. Udah jual kampung gua. Kampung gua. Gimana ceritanya lu? Mana lu kemarin gua denger lu lagi dagang timun paun. Oh, timun suri. Puan. Oh, puan. Gimana? Bayar. Bayar, emang siapa yang bayar? Ngebleng gua dagang. Jadi lu lepas tinggal 2 hari mesti dagang. Ah, ya aduh. Orang mah pusing gua. Dagang mah waktu lebaran dapat puasa 1 hari tuh lagi rame-ramenya. Lu puasa udah 3 minggu baru dagang. Ya namanya usaha ya. Penting kan ikhtiar kita. Ntar lu ganti duit si bolot gimana lo? Itu dia yang gua bilang. Maksud. Aduh. Mana belum beli cangkang ketupat lagi. Aduh. Ini udah nyap-nyap aja. Ngopi kali enak. Kali ya banyak teman-teman kan. Hah. Kebenaran gue ngopi. Mau ngopi ada kopi. Yuk. Dor. C. Bagi-bagi juga lah kopi mah. Woi, lah sini lah, ngopi nih. Ya. Boleh lah. Beneran kita sempat pikir nih. Dah, beneran kopi. Kopi. Ya. Parah amat tuh, nawarin kopi. Mana kopi segini lah, bahasa sendiri udah kayak kena. Bikin lah. Bikin. Gini. Gue udah jauh dari Medan. Tuangin kopi. Dari jauh. Jangan, uang kopi pada masuk. Untut. Ya, apalagi untut. Kita bikin. Untut. Langsung ah. Lama lu. Cek aja dalamnya. Ngomong-ngomong kopi apa nih? Kapan? Kopi apa aja dah? Hitam gitu. Hitam. Ayo. Ya. Gimana sehat? Alhamdulillah sehat, Mas. Sehat cair. Hei. Nih, jadi nih. Oh iya. Nih, itu dia. Cepet amat. Wah, sulap. Kayak lenong ini cepet banget gerakannya. Iya. Pagi-pagi lah udah tema sehat tuh. Iya nih, Mas. Dah. Barang amat lu, Bang. Enggak ada yang kasihan sama gua, Bang. Nah, lu kasihan sama lu. Ayo, gimana lu? Itu ada bolot. Iya, ini gimana nih gua? Nah, itu justru apa ngomong itu. Apa? Lu gimana usaha kemampuan itu? Ini gua mau ngomong sama lu. Gimana ini? Bondalnya mana nih? Justru itu. Heh, lah. Iya, kenapa emang? Lu aset aja duitnya pulangin. Itu dia maksudnya. Lu masih bego aja. Sudah. Sudah. Duitnya balikan modal. Dia mau tahu. Utang ya. Cicilan. Enggak, lu minjamnya cash pakai cicil. Yalah. Sama temen mau apa kalau cicil? Dia mah ada temennya dong. Kalau cash mah lama, 6 bulan lagi mau. Lu tuh lihat tuh di pojok kiri atas. Kanan. Ngutang lu pinter banget. Wah, ini katanya ini itu lagi bagus-bagusnya, lagi kuning-kuningnya. Terus itu lu tau godain cewek. Ketahuan lu, gara-gara wadon itu minjem duit gua. Iya kali ya. Biar tekor kesor. Ya, aku lama kagak kusut. Gua kayaknya Hendrik lu. Kayaknya gua didoain ini. Udah sesuai amat doain lu, gua udah emang baik, bukan yang jelek. Ya lu aja salah jalan, gua ke kanan lu kiri. Coba lu kanan terus mah. Ya. Cicil aja, Cil. Nggak mau deh. Kan, orang gua mau beli baju baru no, bini gua udah nyap-nyap aja no. Plat nomor gua aja deh, pegang dah. Buat apaan? Mau bikin tipe gua main gitu atau apa? Main daplak sama anak-anak. Agak karena udah gua tak Jangan begitu, orang mau minjemin duit malam-malam. Orang kaya aja kagak ngeluarin duit malam-malam. Nih, gua keluarin dulu nih. Mau beli rokok lah, satu. Jangan dulu. Cepet-cepet. Nih, 2000. Ya. Ya itu mau masuk ini. Lu KTP, semua masih. Buset, dompet isinya BPJS semua, waduh. Ini anak muda. Main lo, ya. Kita rokok ya? Biasa mau bujuk. Oh, bujuk ya. Ambil. Woi. Bendrik. Woi, sombong amat. Lah, emang kapan dia aja dia udah berduaan aja. Oh. Orang sini. Ini ada berapa? Ada berapa? Nah, ini mumpung ketemu ngumpul nih, Bang. Ya. Ya, Bang, ya. Rek, kita bikin video ucapan aja yuk. Apa? Enggak, mau ngemeng-ngemeng dari mana gua? Udah, itu mah biarin. Udah jelas amat. Jangan jongkok apa sini kita. Kegiatan saya Sarah Buddha. Oh, ada kamera no, ayo kita bikin video ucapan, ayo. Gua di sini aja yang keluar mah. Udah, Berdiri lah, berdiri. Udah produser aja yang ngomong dah. Berdiri aja, berdiri. Ya boleh, yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Bang Bujuk and Friend mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. Yeay. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Semangat.